Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациаҿ иусутә ныҟәара хиркәшеит. Аԥсны Ахада Урыстәыла Ахада иусбарҭеи ашәарҭадаратә хеилаки Москва ақалақь анапхгареи рхаҭарнакцәа дырԥылеит. Урҭ рыҟны ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаатәқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев 55 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Аԥсны жәлар ҳаҭыр дула иргәаладыршәалоит Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аус аҿы хаҭала шәара шәлагала. 2008 шықәса нанҳәа мза 26 рзы ишәыдышәкылаз аҭоурыхтә ӡбамҭа ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьаҿы адаҟьа ҿыц аанартит. Аиҩызареи, аиқәшаҳаҭреи, аицхыраареи рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ҳаизыҟазаашьақәа азинтә база рзаԥнаҵоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны аиҳабыра рхада Александр Анқәаб Дмитри Медведев ииубилеи идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу Дмитри Анатоли-иԥа. Аԥсны аиҳабыреи хаҭала сыхьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 55 шықәса шәхыҵра. Ҳара ибзиаӡаны еилаҳкаауеит 2008 шықәса нанҳәа мзазы Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы иаашәырԥшыз агәаӷьра ӷәӷәеи шәхахьы ижәгаз аполитикатә ҭакԥхықәра дуи. Ари ашьаҿа ахәшьара ду аҳҭоит, иаҳхашҭрангьы ҳаҟаӡам. Агәра ганы ҳаҟоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы ишьҭашәҵаз ауасхыр ҳажәларқәа рыстратегиатә интересқәа ишрықәшәо, урҭ ҳаԥхьаҟагьы аҿиара ӷәӷәа шроуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ацентртә алхратә комиссиаҿы Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысыз аиҭалхрақәа заатәи алҵшәақәа еихыршьаалеит. Ари алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы Жәлар Реизарахь депутатс далхуп ҳәа иԥхьаӡоуп Ҭемыр Беиа. Уи 54,6% процент алхыҩцәа рыбжьы ирҭеит. Алхрақәа наҳагӡеит ишахәҭоу еиԥш, ажәлар рнеира, иазхара азакәан ишарбоз еиԥш, 25 процент иахысит. Убри иаанаго убри ауп, значит, алхрақәа закәанла имҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҩыџьа ихьықәгылаз аҟынтәи аиааира згаз Беиа Тимур Абесалом-иԥа, значит, 1500 инеиҳаны абжьқәа зауз. Иааиуа аԥшьаша аҽны аизара ҳамоуп, убри аизара аҟан арегистрациа изаҳуеит аиааира згаз адепутат. Ирхыргаз аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Апарламент апресс-маҵзура адырраҭарала, иахьа Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ихантәаҩрала имҩаԥысит есымчыбжьатәи аусуратә еилатәара. Уаҟа минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара иалҵыз, Жәлар Реизара аусбарҭа аусзуҩ Иури Латариа. Анаҩс аилацәажәара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит атәылаҿы иахьатәи афинанстә ҭагылазаашьеи аԥхьаҟа имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәеи. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иаҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 92-ҩык, урҭ рахьтә 18-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 65-ҩык рахьтә ааҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыхьхьеит 674-ҩык. Агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, акоронавирустә инфекциаз абиоматериал агаразы алабораториа аусура иацнаҵоит Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭаҿы цәыббра 18-нӡа. Уи ашьҭахь алабораториа Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакырахь ииасуеит. Уи азы хазы адырра ҟаҵахоит. 84 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ауаажәларратә усзуҩ Иури Спиридон-иԥа Латариа. Аԥсны аҳаиртә усхки Жәлар Реизареи аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз рассоциациеи уҳәа иеиуеиԥшым аҵзуратә ҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Арепрессиақәа раан Аԥснынтә хабарда ибжьаӡыз ирызку ашәҟәы авторс дамоуп. Ауаажәларратә усқәа рзы иааԥсараз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза анаадырт ашьҭахьгьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аамҭа иашьашәалоу ала аиӷьтәразы изнысыз аетапқәа зегьы дрылахәын аҳаиртә баӷәаза азанааҭ ала аус зуаз Иури Спиридон-иԥа Латариа. Иара 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҳаиртә усхк аҿы аусура далагеит. Аҟәатәи аҳаиртә гәыԥ анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан 1985–90-тәи ашықәсқәа рзы, Аҟәатәи еиҵоу аҳаиртә гәыԥ данапхгаҩын. Аԥсны мацара акәымкәа, Асовет Еидгыла авиациаҿгьы зыԥсы ҭоу аенциклопедиа ҳәа изырҳәон, изанааҭ инарҵауланы иахьидыруаз азы. Урыстәылатәи аурыс журналистцәа ааны иҿцәажәон. Ари ижәбо анҵамҭа ҟаҵан 1988 шықәсазы Урыстәыла ателехәаԥшра аинформациатә программа «Время» аҿы. Юрий Спиридонович, что же вас как командира волнует сейчас больше всего? Прежде всего, состояние наших основных фондов. Самолёты наши Ту-134, они уже, образно говоря, стареют. Нужно их заменять на высокорентабельные Ту-154М, которые, кстати, проходили испытания в ряде случаев на нашем аэродроме. Иахьа аҳаирбаӷәазаҿы аус зуа Беслан Џьениа аусура далагеит 1984 шықәсазы. Усҟан Иури Латариа Аҟәатәи еиду авиациатә гәыԥ командаҟаҵаҩыс дыҟан. Авиациа аганахьала аҵара ду змаз хаҵа иакәын. Усҟан Совет мчы специалистцәа иҭнажьуаз ибзианы аҵара ддырҵон. Убри азы абра еиҳабыс даман. Иара ихаан абри аеропорт арҭбаара, реконструкциа ҳазышьҭоу ҟарҵеит. Аҳаирпланқәа дуқәа иара ихаануп иԥыруа ианалага, Ил-86 аеробусқәа. Иури Латариа 1957 шықәсазы далгеит Харковтәи авиациатә аштурмантә ҵараиурҭа. 1968 шықәсазы Ленинградтәи академиа атәылауаҩратә авиациаҿы иҵара хиркәшеит. 1990 шықәса рзы Зегьеидкылатәи аграждантә авиациа аминистрра ақәҵарала Иури Спиридон-иԥа ддәықәҵан Чехословакиатәи ареспубликахь Аерофлот ахаҭарнак хадас. Иури Спиридон-иԥа ихәыҷра шықәсқәа амыҟәмабарақәа рыцын, арепрессиа аамҭақәа ирылиааз хышықәса анихыҵуаз иаб Спиридон дырбаандаҩтәуеит. Арҭ аамҭа еиқәаҵәақәа наунагӡа игәаҿы рышьҭамҭа аанрыжьит, еснагь игәалашәон. Иури Спиридон-иԥа аҭыжьра дахьӡеит хабарда ибжьаӡыз ирызкны ашәҟәы. Иазгәаҭатәуп иара аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа хантәаҩыс дшыҟаз аамҭак азы. Ауаҭахқәа, аҩнқәа ирымақәа зегьы конфискациа зыруан. Убри аус анаҟала возврат ҳәа азакәан ыҟоуп, аҵашьа амаӡам. Аҵашьа изамоу иоуп ашаҳаҭцәа ааӡа. Вот, например, са саб иҩны, Ҷоҷо улицала дынхон, убри издыруеит ҳахьынхоз, исгәалашәаӡом, схәыҷын, аха издыруеит, ашьҭахь ҳанеилон, егьиуан. Убра снеин, убра инхоз аӡәгьы ирымаӡам, аӡәгьы даҟаӡам исышәҭ ҳәа зҳәаша. Урҭ ҳара ахәыҷқәа усҟан ҩышықәса, хышықәса зхыҵуаз урҭ как свидетели не идут. 1985 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Иури Латариа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 11-тәи ааԥхьара депутатс дыҟан. 2003 шықәса инаркны Аԥсны Жәлар Реизара аусбарҭа аҟәша еиҳабыс даман. Даамысҭашәан, аусоуп иара аусураҿгьы дшыҟаз. Иҭыԥхацәа-ԥхацәа иаҭаху зегьы идыруан, аха аҳәачагьы дақәшәон, ицәыԥхашьан иҟарҵозгьы маҷӡамызт. Нас уажәы аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан априом даҟан, убрагьы есыҽны, шамахамзар, иҽагьмырхакәа аусураҿы даауан. Аха иџьоушьаша аус зуеит, исџьабаауп, анзара иҟара схысхьеит ҳәа акәымкәа, убра дшыҟазгьы, убри иалагӡаны, аусура иалагӡаны, аус азиуан ашәҟәы. Ашәҟәы зызкыз убриоуп, 30, 36, 37 шықәсқәа рзы абри арепрессиа, аполитикатә репрессиа иахҟьаны Аԥсны иахьҭагаз аҩбатәи атомгьы хиан, аҭыжьра дахьымӡаӡеит. Иури Спиридон-иԥа иԥсҭазаара зегьы хҭысла иҭәын, ирацәоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иԥылоз ауадаҩрақәа, аха убарҭқәа зегьы дыриааины иус гәыкала инаигӡон. Иури Латариа ҩыџьа ахшара драбуп, ирызҳауеит имаҭацәа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иури Спиридон-иԥа Латариа иԥсыжра аиҿкааразы аиҳабыратә комиссиа аԥҵоуп. Аԥсыжра ҟалоит аҩаша, цәыббра 15 рзы Аҭара ақыҭан. Цәыббра 13 рзы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭаҿы афымца мҩанызго ацәаҳәақәа реидкьыслара иахҟьаны анхаҩы Амиран Харчлаа иҩны блит. Иҭаацәа хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Уи аамҭазы аҩны иҟаз амашәыр рыԥсы ацәыргеит, аха ирымаз зегьы акы аанымхакәа амца иалаблит. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжа иахысхьан амашәыр аныҟалоз, ҩеихагылакны иҟаз аҩны ирласны амца иамҽханакит. Уи аамҭаз аҩны иҟан хҩык, аиашьеи аиаҳәшьа лхәыҷи лареи. Абас ашьҭахь амцагьы сҳәеит, аха иаауҵо зегь хьан, ҳгәылацәа зегьы еизеит, саныҳәҳәа, хәыҷык ихьыз џьыршьеит, биаҟалеи рҳәан, зегь сыҳәҳәо исышьҭалеит. Нас абас амца рбан, зегь хыҵит. Аҩны сыҩнагәышьан, сызгәамҭаӡеит. Инызбан, аха сыҳәҳәеит, сашьагьы иҵбы рыцҳа дыҳәҳәеит. Иаҳҵо шәыҩнамлан ҳәа сыҳәҳәеит, ибылуан урҭгьы. Разҟны аҩны иҟаз аӡәгьы машәыр имыхьит, аха ирымаз зегьы амца иалаблит. Аҩны аԥшәма Амиран Харчлаа уи аамҭазы аҩны дыҟамызт. Ацыра аӡамгеит ахәыҷы, аиҳабы ипаспорт заҵәык алыргеит, и всё, аҷкәын иҵабеитәы военный билет убарҭ еиқәхеит. Амза са спаспорти своенный билетгьы акагьы нымхаӡеит, даже свидетельство о рождении нымхаӡеит. Зегь блит. Сымаҵақәа абри сшәалоуп сышынхаз. Аԥшәма ԥҳәыс лакәзар, уигьы аҩны дыҟаӡамызт, адырра анлырҭа, дааит, аха лыбла иабоз агәра лызгомызт. Аҩны блит ҳәа исзасит. Иаасҵоз сарахь сааит, схәыҷқәа рахь. Дара еибганы исықәшәеит, ду сабацари, иаасҵари. Актәи аихагыла аҟны аремонт сыман, зегь сыман, иҩнажьны иҭәны уразоуроу, аха ушьҭа иҟауҵагәышьозеи, иблит, иҷыҷит, ҳабацауеи? Схаҵа дычмазаҩуп, цәгьала иԥсы еиқәсырхан. Аоперациақәа хԥа-ԥшьба изаарҵеит, иҷаҷақәа, уразоуроу идокументқәа зегь блит. Иԥсы аахәан иаазгеит, деиқәсырхан, даагәышьан. Саргьы сычмазаҩгәышьоуп, аха ҳҷыҷны ҳбылны ҳтәоуп шьҭа. Абылра шыҟалаз азы адырра ҟаҵан амцарцәаҩцәа рахь, аха урҭ ааиаанӡа аҩны былхьан. Сааҭ 10 шыҟоу ҳчаст ахь аҭел иасит, абас Ҷлоу ақыҭаҟны былра ыҟоуп ҳәаны. Иаразнак аҷкәынцәа ҽаибырҭан иааит. Ианааиз 10 еиԥш аҩны хьахьтәи аӷәы еихасан иҟан ҵаҟа, блочный ҳәа изырҳәоуп. Аха аҷкәынцәа иахьахьӡаз, ирылшоз ала аус руеит. Гәаҳҭеит, ҳзаключение ҳахьахәаԥшуа, замыкание аҟынтәиоуп, аҩбатәи аетаж аҟынтәи. Амашәыр иақәшәаз ирҳәеит, рхатәы мчқәа рыла аҩны еиҭашьақәыргылара шырцәуадаҩхо. Аиҳабыра Очамчырантәи ианиоуп, иахәаԥшып ирҳәо, ацхыраара сырҭозар, исылшозар ишьақәсыргылон, мамзар џьара исыцхраан уаҭахк сырҭозар, ҳахьыҩналаша. Уаха ҳазлаиарҭаҵәҟьагь ҳамаӡам ҳахьышьҭало. Ақыҭа мчала ацхыраара ҳәа ҳара уаҩҵас егьҳалшаӡом. Ара дгылоуп араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ. Аҟәа аиҳабыра рыла абас џьарак ҳамуӡбозар, ҳа ҳамчала ара егьҳалшаӡом. Ҳа ҳганахьала, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ара рыхьӡ зҳәо қьаадк ыҟаӡамкәа зегь алаблит, убри ақьаадқәа рышьақәыргылараҿы, нас, убра иахьынӡахәҭоу ацхыраара раҳҭоит. Хыҵакырҭада иаанхаз Харчлаа рҭаацәа агәыӷра аадырԥшуеит ацхыраара роуп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Очамчыра араион Баслахә ақыҭан ихацыркын амҩақәа рыҟаҵара. Аусурақәа мҩаԥыргон Очамчыра араион аԥшьбатәи амҩаргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Изалыршахома иазгәаҭаз аусурақәа зегь рынагӡара? Иаанхама еиҭауадаҩрақәа? Абарҭқәа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа ари ақыҭаҿы. Баслахә ақыҭаҿы зҭагылазаашьа уадаҩыз амҩақәа рырҽеиразы амашьына дуқәа рыла абӷанҷ ааганы иқәрыԥсон, анаҩс еиҟарартәуан. Ари ижәбо амҩа ахәҭа аҟаҵара машәыршақә иалхмызт, иара алоуп ашкол хәыҷқәа мҩанызго автобус шныҟәо. Ашкол автобус абра иабжьоуп. Изымныҟәаанӡа аположение цәгьақәа ирҭагылан, аҭагылазаашьа ҽеиӡамызт. Абри амҩа ҳазынгыло анаҩс еиҭагьы ҵаҟа лбаа, уахьгьы амҩа иҽеимқәазаап. 7-8 шықәса ҵуеит, абра цхыраара ҳамбаӡацызт, апроблема ӷәӷәақәа ҳаман. Ҳара ҳаагамҭақәа абра идҳарбон, ҳара ианаҳаԥсалақәаз иаахәаны ҳащебионкагьы ани ари, иахьынӡаҳалшоз ҳара ақыҭауаагьы ацхыраара ҟаҳҵон, аха иаҟаӡам уи залшара ҳара ҳамҩа ари ацхыраара аҳҭартә еиԥш. Иахьа ацхыраара ҳзааӡаз уи иҭагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Абра Витали Ҵәыџьгьы дааны дыҟан жәацы. Убригьы абра ишазымхо аниба, иҭагьы даан дахәаԥшын дцеит. Иҭагь цхыраара хәыҷқәак иацысҵоит иҳәеит абраҵәҟьа. Изықәгәыӷуаз еиҵкьыс еиҳаны апроблемақәа цәырҵит амҩа аҟаҵара ианалага. Напзыдкылатәу амҩақәа зегь зныкала рыҟаҵара уадаҩуп, аха уажәы зырҽеира алыршахаз ахәҭақәа ақыҭауаа рнеиааира еиҳа иарманшәалоит ҳәа азгәеиҭеит Баслахә ақыҭа ахада Даур Ԥаӷәаа. Абри ашкол аган ацентр ҳәа изышьҭоу убрахь асфальт мҩа шьҭоуп, амҩа бзиоуп. Иара абри аԥсымӡ мҩақәа рацәоуп Баслахә. Еиҳараӡак ахадара злоу ҳәа абас иҳаԥхьаӡаз, абри ашколтә автобус ахьцо убри амҩоуп ҳазҿу уажәы. Иоуп амҩақәагьы арҭ ашықәсқәа раангьы ацхыраарақәа хәыҷык иахьацхрааз. Урҭ уажәазы нас иҳалшоуп ҳазҿу, инхаз амҩақәагьы ауп. Иахьа ижәбо аусурақәа абри Очамчыра араион напхгара иҳарҭаз ацхыраара алоуп ишаҿу. Араҟа амҩақәа рырҽеиразы аусурақәа рынагӡара иаҿуп Очамчыра араион аԥшьбатәи амҩаргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Абра аусура ҳаҿыжьҭеи мчыбжьык ҵуеит, ахаҳә алҵгантәи иҭганы иаагоит. Атехника агрейдер, апогружательқәа ҩба, асамосвалқәа фба ауп, акамазқәа. 200 камазов иаҳаны иқәҳаԥсахьеит. Амҩантә фонд рымч алоуп ҳшаҿу. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгараан амҩа абӷанҷ ақәыԥсара инаҷыданы, ақыҭауаа рхатәы мчқәа рыла ԥшьыџьара атрубақәа ыҵарҵахьеит. Ари атруба аныҵамыз усҟан амашьынас ииасуаз зегьы иҭаҳан акәын ишцоз амҩа, нас аӡы анхыҵлакгьы арра цәгьан, нас ихыҵыр арахь иахьрыҵалозгьы ыҟан. Уажәы атруба аныҟарҵа анаҩс, аӡы иара амҩа ылганы ицоит, зегь рыла иманшәалахоит, зегьы ҳаигәырӷьоит, иара амашьынаныҟәцаҩцәагьы рыдагьы, ақыҭа иқәынхо зегьы абри гәахәарыла ирыдыркылеит. Баслахә ақыҭаҿы иӡбамкәа иаанхоит ацҳа маҷқәа рызҵаара. Урҭ рхаҭабзиара уақәгәыӷыртә иҟам, амш цәгьақәа раан акәзар, ауадаҩрақәа рацәаны иҳазцәырыргоит ҳәа азгәарҭоит Баслахәаа. Ҿырԥштәыс иаагозар, абри ацҳа маҷ ахьыҟоу аҭыԥ аҿы акадр аҟны ишыжәбо еиԥш, аӡқәа нхыҵуагьы ҟалалоит. Баслахә иааҵатәу хыцҳак ауп, ацҳа хәыҷқәа роуп дара, аха нас автобус ахәыҷқәа ныҟәызго автобус уа иқәсыртә аҭагылазаашьа ааӡам уажәы азыҳәан, иаваланы ицоит аӡы ирны, аха аӡы анышьҭыҵлак, арҩашқәа анеизалак, аӡы изҭалаӡом автобусқәа, иара ацҳагьы шәарҭоуп ахәыҷқәа уа ишҭатәоу ақәсра, дгьежьны наҟ-ала дцароуп, мамзаргьы ара инхо ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны абас аӡы ихганы иаԥылоит автобус. Уажәтәи арҭ аусурақәа имҩаԥысуа, арҭ ацҳақәа уа иалаӡам, иарбаӡам, аԥхьаҟа нас ари апроблема ара Баслахә иқәгылоижьҭеи акыр ҵуеит, аԥхьаҟа џьара цхыраарак ҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳазыԥшуп, иҳалшо ала ҳаргьы ҳрывагылоит. Баслахә ақыҭа анхаҩцәа агәыӷра рымоуп ацҳа маҷқәа рызҵаарагьы аԥхьаҟа рыӡбара алыршахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иаатит жәларбжьаратәи анаука-практикатә форум «Проблемы традиционной художественной культуры горских народов. Военная и героическая тематика в этническом искусстве» ҳәа хыс измоу. Афорум еиҿыркааит Аԥсуа ҭҵааратә институти Урыстәылатәи аҟазара аҭоурых иазку аинститути. Имҩаԥыслоит цәыббра 21 анҵа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы Урыстәылатәи аҟазара аҭоурых иазку аинститути Аԥсуа ҭҵааратә институти ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоурахеит иахьатәи аиԥылара амҩаԥгара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Ари афорум иалахәуп 53-ҩык асасцәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ирыҵаркуа аҭҵаарадырратә институтқәа рҟынтәи. Ари аҟазара излазку, хықәкыс изламоу ала, аҳәаақәа акыр иҭбаахоит аибашьраҿы, ажәлар, ажәылара аибашьра адагьы рҟазара иаадырԥшуа, иаԥырҵо ашәа, рхәыцра, рнап иарҿио, иарбанзаалак зегьы зныԥшуа атема еицаҳзеиԥшу хықәкыс ишьҭаҳхит. Аконференциа аҟны ажәахәқәа рыла иқәгылоз зегьы ртемақәа еиуеиԥшмызт. Ицәырган Аԥсны ажьира аҿиара иазку атема, аглобализациа аамҭазы атрадициатә культурақәа реиқәырхара атәы зҳәо атема, аибашьратә ҟазара уҳәа ахырхарҭақәа рацәаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз, еидызкылоз, Гәдоуҭа еиҿкааз аштаб аҟны аус зуаз, иара аибашьра анаҩсгьы Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа ирҭаахьаз, урҭ зегьы рҭоурыхқәа, рменталитет ҭызҵаахьоу афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лилиа Ҳагԥҳа иахьатәи афорум аҿы лажәахә ззылкызгьы дара роуп. Иахьатәи сажәахә зызку, иара иаҳзаарышьҭыз апрограмма, абри имҩаԥызго рпрограмма иақәыршәаны, абри еиԥш акультура, амилаҭ ркультура, рхымҩаԥгашьа, рменталитет, абри зегьы рааӡара аҟынтә ишаауа, ианыхәыҷыз аҟынтәи ранацәа, рабацәа рганахьала, рандуцәа, рабдуцәа, рабацәа ргәараҭақәа, рааигәа-сигәа ирбоз, абарҭ рмилаҭқәа рзыҳәаны ҷыда ҟазшьақәа иҟаз, дара ишырныԥшыз, убри азы шакәу абра изааз, абра хыԥхьаӡарала имаҷу аԥсуа жәлар ҳашьцәа роуп, ҳрыцхраап, ҳҭахаргьы егьаурым ҳәа рхы имеигӡакәа убра изааз, аҩнуҵҟала ирымаз ааӡара, убри традициала, шәышықәсала рмилаҭқәа рхаҿра аазырԥшуаз, зегьы ирымаз аҟазшьа ҷыдақәа зегьы убарҭ хатәгәаԥхарала иааз ирныԥшуан. Убырҭ сара аӡәаӡәала ишысҳәаз еиԥш издыруан аҟынтәи, еидкыланы ара ҳахьеицәажәаз иақәнаганы иҳаԥхьаӡеит. Уажәы ҳасасцәа рҟынтәгьы ирацәаҩуп Нхыҵ Кавказынтә иааз. Убырҭгьы зегьы уаанӡагьы ираҳахьеит, аха еиҭа ираҳар ҳҭахуп. Ҳара хатәгәаԥхарала иааны зхы ҳақәызҵаз ахаан ишҳхамышҭуа. Аҟазара аҭҵаара иаҵанакуа институтк иалымгацыз ҳабацәа, ҳабдуцәа ԥсабаратәла ирымаз ацәаныррала аҟазара шышьҭыркаауаз дазааҭгылеит иажәахә аҿы Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аҿар ҿыц ацәажәара иалагоз аӡырҩышьа, азҿлымҳара, аиҭаҳәара, ираҳауаз ашьҭыбжь иашьашәало рҿы иҭыганы аҳәашьа, уи ахшыҩ еизышьҭра шамаз. Иҟоуп аинститут дуқәа, аха иҟоуп ажәларқәа абарҭ аинститутқәа ирымҽханакуа баҩхатәрала излаз аҿар зааӡоз. Абри аҿы сара исҳәар сҭахуп, ҳара ҳашмаҷқәаз аҵарадырра аганахь аҟазара иаҵанакуа рымаӡамкәа, аха ԥсабаратәла ирымаз абри ацәаныррала аҟазара шышьҭыркаауаз абиԥарала ишеимардоу. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ажәлар ахақәиҭра зықәԥарадагьы аамҭа уадаҩ ишҭагылазгьы, иаадырԥшуаз рҟазара, рхәыцра, рырҿиара уҳәа афорум ахықәкы хадақәа ируакуп. Ажәахәқәа реиԥш афорум мҩаԥысуанаҵы апрограммаҿ иҟоуп аконцертқәа, амастер-классқәа, иара убас аҟазара азҟазацәа рԥылара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат, алитератураҭҵааҩ, акритик, апублицист Руслан Қапба ииубилеи азгәеиҭоит. Руслан Хәанеи-иԥа аԥсуа бызшәа аҿиара апроблемақәа ирызкны 30 шәҟәы иназынаԥшуа иҭижьхьеит. Иара убас акьыԥхь рбахьеит 200 инарзынаԥшуа астатиақәеи аочеркқәеи. Руслан Хәанеи-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуеит 1979 шықәса инаркны. Иара ихаҭа ишазгәеиҭо еиԥш, абар, иҳәеит, 60 шықәса ҵуеит аԥсуа критика снапы алакуижьҭеи. Хымԥада, иара, иаша шәасҳәап, са сгәанала, Аԥсны дмаҷзар ҟалап аԥсышәала иҭыҵуа, иарбанызаалакгьы убри иаԥхьо, ахәшьара азҭо, иара иеиԥш иҟоу абас. Ҳәарада, уи, хымԥада, абри иара икритикатә усумҭақәа, иара инапы злаку анырра анамҭар ауӡом иара ирҵаҩратә усурагьы. Шәа шәазхәыц, 40 шықәса инареиҳаны аԥсуа литература акафедраҿы аус иуеит, астудентцәеи иареи еимадоуп. Астудентцәа убас еиԥш, иара ихәыҷқәа реиԥш гәаблыла дырзыҟоуп абри илекциақәа, хымԥада, абри иаҳҳәап, џьара шәҟәыҩҩык ирҿиара атәы иҳәозар, убри ашәҟәыҩҩы абни иаԥиҵаз адагьы иара икәша-мыкәша иҟаз аԥсҭазаара, аҭагылазаашьа, иара, иаҳҳәап, иара иҭыԥ аԥсуа доуҳатә культураҿы, абарҭқәа зегьы-зегьы абри ахәыҷқәа рдырра даараӡа изырҭбааша, иара аамҭа ахыԥша, убри зегьы имҳәакәа илекциақәа хиркәшаӡомызт. Ауаҩԥсык иаҳасабала адунеи азна иразу, ицқьоу, иаамысҭашәо, абри дызусҭазаалакгьы аӡәы ацхыраарак иҭахызар, убри сабанӡа ицхраари, џьара акала сабаихәари ҳәа абас ауп дшыҟоу. Ҳаргьы даараӡа ҳизгәыдууп. Иахьа уажәраанӡа абри иусура ҳаргьы ҳацклаԥшуеит иахьынӡазалшо, иахьа ҳара ишаҳҭахыз еиԥш убыс акафедра ҳаизаны идаҳныҳәалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуит, аха ҳаԥхьаҟа шықәс дуӡӡак ыҟоуп иара аиубилеитә шықәса, сгәы иаанагоит, уигьы ҳахьӡап ҳәа. Гәык-ԥсыкала, Руслан Хәанеи-иԥа, ишәыдаҳныҳәалоит шәирамш, шәиубилеи. Акыр шықәсқәа Анцәа шәҳагьмырхааит. Шәара шәажәа ҟәыш, шәара шәымҩақәҵаганы шәҳамоуп. Еснагь шәаабалар ҳҭахуп, шәгәы бзиа, шәхы бзиа, шәхәыҷқәа, шәара, шәмоҭацәа шәеигымкәа, Анцәа шәҳагьмырхааит, шәыжәлар Анцәа шәрыгьмырхааит. Алитератураҭҵааҩ, акритик Руслан Қапба изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иацаҳҵоит ацхыраара зҭаху, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рҭоурых шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ишәыдаагало анҵамҭа рызкуп агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа Ераст Гамгиеи Амина Кәакәасқьырԥҳаи. Кындыӷ ақыҭан инхо Ераст хәыҷышықәсык ихыҵуеит. Иаабац хәыҷык еиԥш ихы мҩаԥигоит, дыччоит, дыхәмаруеит, алахҿыхра ихы-иҿы ианубаалоит. Ахәыҷы ԥшьымз анихыҵуаз ишоура ашьҭыҵра иахҟьаны, иҭаацәа ахәышәтәырҭахь дахьнаргаз пиелонефрит захьӡу адиагноз изықәдыргылеит. Ахәыҷы ԥшьымз ихыҵуан, убри инамаркны, нас, ҳҭыҵуеит, ушьҭахьтәи, нас, атемпература қәнон, ҽазнык дҳаманы ҳцон. Иҟан 10, нас, 10 мш иҟан, ҩымчыбжьа ҳанышьҭаз. Нас абри 38 аҿынӡа, 39 аҟынӡагьы абас инықәноз ыҟан. Нас иҟаҳҵози, дҳаманы ҳцон, нас иамуӡеит. Иаҳбеит, нас ԥшьынтә ҳҭашәахьеит. Рыԥшьынтә, нас, иаҳбоит, нас, акгьы ҳзыҟамҵо. Ахәыҷы ихәышәтәразы иҭаацәа агәабзиарахьчара аминистрра иахьадҵаалаз Краснодартәи ахәышәтәырҭахь ахырхарҭа рырҭеит, аха уа иара иԥҟаразы мыругала иахьеиқәшәамыз азы мап рцәыркуеит. Анаҩс Ераст хәыҷы иҭаацәа агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» иадҵаалоит. Иахьа афонд иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны ахәыҷы Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәак руак аҿы изыԥшуп. Абри аҷкәын игәы бзианы, ихы бзианы абри аҩны дыхәмаруеит, ҵас ҷкәынк сымоуп абри, ԥсыхәак амазар, ԥсыхәак шәзыҟаҵозар, абааԥсы, убриоуп исҭаху. Иара убас агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» лхылаԥшуеит Очамчыра инхо 12 шықәса зхыҵуа Амина Кәакәасқьырԥҳа. Хышықәса раԥхьа ахәыҷқәа шыхәмаруаз машәырла Амина лыла алаба хыслеит. Уи иахҟьаны лызлак иабаӡом. Иахьазы афонд иабзоураны Москва илзыԥшуп. Амина лаб дааит, Валера ихьӡуп, дааит абас инаркны ахәыҷы. Ну, ҳа ҳаибадыруан, иареи сареи, ацхыраара ҳашәҭ, ишәылшозар. Нас Москва ҳарзасын, дҳадаҳкылоит ахәыҷы, даажәга, зегь ҟаҳҵоит, ну, иҳалшо. Иахьазы Ерасти Аминеи рыхәышәтәразы иаҭахуп ҳаргьы ҳацхыраара. Агәыҳалалра аазырԥшырц зҭаху ауааԥсыра досу шәтелаҿы 55 11 «Помощь» ҳәа ажәа ацҵаны SMS шәышьҭырц алшара шәымоуп. Уи адагьы абанкқәа Сбербанк, Альфа-банк, Киви кошелиок ркартақәа рахь аԥара ииажәгар шәылшоит. Шәара шәыхәҭа алажәгал ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәра аус. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә аспорттә еилакы апресс-маҵзура излаанацҳауала, ҽыла аԥаразы Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанылкылеит Наталиа Симониа. Аицлабрақәа мҩаԥысуан сентиабр 10 инаркны 13-нӡа Москва ақалақь аҟны. Москватәи аобласт Раменское ақалақь аҿы ихыркәшан аҿар рыбжьара ахы иақәиҭны ақәԥаразы Урыстәыла ачемпионат. Абраҟа иқәгылаз аспортсменцәа рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Гәдоуҭатәи аспортшкол аҿы еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иааӡамҭа Инар Кетиа. Уи дахьықәԥоз зыкапан 65 кьыла иҟаз рыбжьара иааникылеит ахԥатәи аҭыԥ. Аха ари аспорт азҟазацәа ргәаанагарала, аӡбаҩцәа ишахәҭаз рус нарыгӡазҭгьы, иара даԥсан актәи аҭыԥ. Иазгәаҭатәуп ари арԥыс ақәыԥшцәа рыбжьара Европеи адунеии дшырчемпионхахьоу. Цәыббра 20 рзы Бзыԥҭа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала иқәыргылоу акубок агаразы аҽтәы спорттә хәмаррақәа. Аицлабра апрограммаҿы иҟоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырҩрақәа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.